Erasmus pluss koostööprojektide hindamiskriteerium number 3. Partnerluse ja koostöökorralduse kvaliteet. Mida hinnatakse? Koostöökorralduse kvaliteedi all vaadatakse just neid osalevaid organisatsioone ja seda koostööd, kuidas on üles ehitatud. Alustatakse sellest, et kas on üldse valitud selline sobiv kooslus osalevatest organisatsioonidest. Vaadatakse organisatsioonide profiile ja vaadatakse seda, et kas neil organisatsioonidel on olemas vajalik taust ja vajalik kompetents projekti elluviimiseks. Te valite oma projektile prioriteedid, valite teemad, millega te tahate tegeleda, need väljakutsed ja siis vaadatakse, et kas need organisatsioonid suudavad seda kõike katta. Ja vaadatakse ka tasakaalu kogenud ja vähem kogenud organisatsioonide vahel, sest soovitakse julgustada seda, et tuleks juurde ka uusi tulijaid, et see Erasmus pluss ei jääks ainult selliste vanade olijate mängumaaks, vaid tuleks ka uusi juurde. Ja teil taotlusvormis ka küsitakse, et mismoodi see koostööpartnerlus teil sündis ja siin tegelikult ei ole vaja kirjutada seda, et istusime lõkkeõhtul ja arutasime, vaid just seda, et mida mingi partner projekti kaasa toob, mis on selle organisatsiooni tugevused ja mis on tema kompetents. Vaadatakse ülesannete jaotust. Seda vaadatakse just tegevuste alt, et kuidas te tegevustes olete kirjutanud ja et kas kõik need osalevad organisatsioonid osalevad aktiivselt. Ehk siis see näitab seda, et kas see partnerlus on päriselt ka sisuline. Kas kõikidel partneritel on reaalne roll olemas, kas tuleb välja, mis on see nende motivatsioon ja huvi, et mida igaüks saab sellest projektist ja et kas igaühel on ka konkreetne eelarveline vastutus, et ega see asi ei jää kõik koordinaatori kaela, vaid et ikkagi ta on ühtlaselt jagatud ja tegemist on reaalse koostööga. Siis vaadatakse koostöö koordineerimise mehhanisme. Et kuidas te omavahel olete seda koostööd planeerinud, kuidas teil teabevahetus toimib, kuidas te need metoodikad olete üles ehitanud, kuidas te olete läbi mõelnud info säilimise, info kättesaadavuse, kas te plaanite teha omavahel kirjalikud lepingud, kuidas te arvestate erinevate riikide eripärasid. Teatud teemade puhul on see natuke olulisem, mõnikord natuke vähem olulisem, aga tasuks läbi mõelda enda jaoks. Et kõike seda koostöö ülesehitust te saate ka kirjeldada taotlusvormis, kus on see cooperation arrangements seal all kenasti lahti. Ja mõned soovitused. Kui teilt küsitakse, et kuidas te tagate sellise projekti sujuva juhtimise, koostöö ja kommunikatsiooni, siis see ei ole tegelikult hindaja jaoks, vaid see on ka teie enda jaoks väga-väga oluline koht, mida läbi mõelda. Võib-olla 6 kuud kesta projekti puhul ta nii oluline ei ole, aga tihti need projektid kestavad pikalt. Inimesed projektides vahetuvad, et kuidas te tagate tegelikult, et projekt saab sujuvalt ellu viidud. Kas te olete läbi mõelnud, et juhul kui tekivad probleemid, kuidas te neid siis lahendate? Finantskokkulepped on hästi-hästi olulised, et kas te olete selle läbi mõelnud, kuidas rahapartnerite vahel liigub, mismoodi asi toimib. Ja siis ka võimalikult detailselt oleks hea kirja panna iga projektipartneri ülesanded ja roll, et mida keegi teeb. Kui see on juba projekti taotlusvormis kirjas ja kõik on sellega nõus olnud, siis on teil omavahel ka edaspidi vähem võimalusi vaidlusteks ja teistmoodi tõlgendamisteks. Ka sellisel juhul, kui näiteks inimesed vahetuvad, tuleb uus inimene ütleb, aga ma ei tea midagi, siis saate öelda, et aga meil taotlusvormis oli juba kirjas. Et teil on enda jaoks niimoodi palju lihtsam, sest projekti taotlus on kindel dokument, see ei kao mitte kuhugi ära ja kui te seal olete juba need asjad läbi mõelnud, lahti kirjutanud, siis see ka hindaja jaoks näitab, et te olete selle koostöö sisuliselt läbi mõelnud.